Аԥсышәала шәцәажәала, аԥсшәа ҭымҵәаауа шәгәы. Ҳабацәа рҵасла шәнеилароуп, шьахәла Аԥсны еиқәырхо. Аӷьеҩҳәа шәыбжьы неиҵых инеилароуп, аԥсуа ишиаҭәо еиԥш иҳәо. Хәажәкыра 21 апоезиа иамшуп. Ари арыцхә Аԥсны иазгәарҭоит 2011 шықәса инаркны, аҳәаақәагьы акыр иҭбаауп. Ҳтәылаҿы ари аныҳәа ҷыдала рҽазыҟарҵоит, ирыԥхьоит аԥсуа поезиа ашедеврқәа, имҩаԥыргоит ақәыԥшцәа злахәу аныҳәатә хәылԥазқәа. Сынтәа акультуратә хәылԥазы 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы имҩаԥыргеит, иагьалахәын аҳҭнықалақьтәи ашколқәа рҟынтә аҵаҩцәа. Урҭ ирыԥхьеит аԥсуа литератураҟны иалкаау ажәеинраалақәа. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩ, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Аԥҳазоу аиԥылара хацыркуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит. Иҳаӡбеит убас еиԥш ала иаԥшьаагарц, адунеи арҿиара апроцесс ҳаргьы ҳалахәзарц, ас еиԥш иҟоу апроектқәа рыла, убри ауп ари аханатә амҩа заҳҭаз. Ну, иацакәушәа иҟоуп, аха раԥхьаӡа акәын имҩаԥаагеит акультуратә центр Абаза ҳәа иҟоу, 2011 шықәса рзы. Ныҳәа дук, милаҭ ныҳәак акәны еиԥш абас еиԥш ала имҩаԥысуеит, даара алахҿыхра ацны. Ҳара ҳзгьы, иалахәу зегьы рзгьы иныҳәа дуны ҳгәаҵаҿы аԥхара ннажьуа еснагь абас иҟоуп. 2018 шықәса рзы имҩаԥаагеит раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи алитераторцәа аҿарацәа рсеминар. Араионқәа зегьы рҟынтә иалахәын. Убри ашьҭахь изыӡбаны иҳамоуп ҩышықәса рахь знык амҩаԥгара. Аригьы иаҳнарбоит, ҳәарада, ҳаԥхьаҟа иҳаураны иҟоу асеминар иалахәхаша аҷкәынцәеи аҭыԥҳацәеи. Арҭ аиԥыларақәа ҳара иаҳдырбоит ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳпоетцәа шаҟа ирҵауланы ҳашколқәа ирызнеиуа, шаҟа ҳхәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа ирҵоу ҳажәеинраалақәа. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ҳпоетцәа, аманшәалара, шәџьабаа ижәбо сара сгәы иаанагоит, ибзабааны иаҳԥылоит ҳҳәынҭқарраҿы, избанзар ҳара иҳамоуп аԥеиԥш, иҳамоуп ҳхатәы бызшәала ахьхьаҳәа ицәажәо ҳхәыҷқәа. Апоезиа амш азгәаҭара аныҳәахь ааԥхьара иман Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа. Шәаднаҳәалаз жәларбжьаратәи апоезиа амш, сгәыӷуеит, ҽазныкгьы иаҳа шәазҿлымҳахоит апоезиа, аԥсуа поезиа, жәларбжьаратәи апоезиа. Шәаднаҳәалаз абри амш, шәҭоуба дуӡӡаны. Аҭыԥҳацәеи арԥарцәеи ауаа рацәа рҿаԥхьа ақәгылара еиуеиԥшым ацәаныррақәа рнаҭон, апоезиатә ҩымҭақәа раԥхьараан азнеишьа ҳарак аадырԥшит. Атәыла хәыҷ ыҟоуп, аԥсадгьыл хәыҷ мап, зыԥсадгьыл кнызшьызгьы имҩа дахьҟьап. Иабацәа ирзырҳәари иҟьалаз аԥа? Иҟьалаз аԥа, иҭабаз ацәқәырԥа. Рҵеиџьқәа, рҵеи хьшәашәа, ахашҭуам схәыҷра, сдунеи зегь иарлашоит уара ухәыҷра. Ушьхәақәа лакәуп са сзыҳәан иахьагьы, уӡыхьқәа хьаазгеит уажә иаҳагьы. Ахәыҷқәа ԥышәа ҿыцк ирзаҩызан аиԥылара иалахәыз апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи рхатә жәеинраалақәа раԥхьара ианалага, уи ала маҷк иадамзаргьы рԥышәа рымардеит. Аԥсуа алитературоума, ажәа дшазыҟоума, аҿаԥыцтә рҿиамҭақәа шаҟа ҿиара, шаҟа ирылаҵәаны иҟоу ала, абри ҳара иахьазгәаҳҭо, Аԥсны иахьазгәарҭо даара акраҵанакуеит, дырҩегь ҳархынҳәуеит ҳашьаҭақәа рахь, ашәҟәахьы, ажәахь, ажәеинраалахь, аҩымҭахь. Егьа аамҭа царгьы, егьа технологиа ҟаларгьы, зегь акоуп, ашәҟәы зыԥсахуа ҟалараны иҟаӡам. Бырлашны амшын агәаҵа иҭаршәу, убас сгәаҵа уҭаршәуп, Аԥсынра. Убас сбырлаш зқьы цәқәырԥа ахаршәу, уаҟоуп сыԥсы ахьҭаҵәаху сара. Сыԥсы аҟны унаӡарц, Аԥсны уԥшаароуп, Аԥсны бырлаш, гәылаша гәыԥха, Аԥсны убарц, шәыԥсҭазаарак убароуп, шәыԥсынрак ургәылсыроуп уара. Ажәеинраалақәа ирыԥхьаз ашкол хәыҷқәа зегьы иранашьан аҳамҭақәа. Ақәыԥшцәа ирыдҵаз арҿиамҭақәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны рхы-ргәы иаларсны, еилкааны, ирзыӡырҩуаз ргәаҵанӡа инаргеит. Ажәеинраала лҩит Лиоля Тәанԥҳа, Иара иаҳа иазкуп аибашьраҿын зыԥсҭазаара иалҵыз аибашьцәа ирызкуп, урҭ дрыхцәажәан илҳәоит. Иара даараӡа ҵак ду амоуп, уазхәыцуазар, угәаҿын имааир залшаӡом. Зегь реиҵкыс сгәаҿын иааит лара иахьылҳәо, рыхьӡ лнықәа, рымҩа лныҳәо. Убарҭ ажәақәа ианылҵаз, даараӡа угәаҿын иааиуеит. Ааԥхьара анҳарҭа, мап ацәысымкит, аԥсуара аганахь даараӡа сазҿлымҳауп. Иара аҵарагьы исцәыцәгьаӡамызт. Аамҭа маҷк иалагӡаны исҵеит, насгьы иара ирласныгьы иҳарымҳәаӡеит, ааԥхьара шәаҳҭоит ҳәа, аамҭа маҷны иҳаман. Аха сҽазыҟасҵеит, сгәы иаанагоит ибзиангьы имҩаԥызгеит ҳәа. Арҭ рҩызцәа аиԥыларақәа дара сара даара ирацәаны салахәын. Сара даара исгәаԥхоит ақәгылара, ажәеинраалақәа арҳәареи. Исыдыргалеит, саргьы исгәаԥхеит, нас исҵеит иаразнак, иахьӡуп иара «Хьӡи-ԥшеик сҭахымызт», Таиф Аџьба иҩымҭа. Аиԥылара адоуҳатә нырра рнаҭеит иалахәыз зегьы. Апоезиа ажанр аҿы ихадароуп арифмеи аиҿартәашьеи. Ажәа еснагь аҵак ду аман аԥсуа милаҭтә хдырраҿы. Аԥсуа ҟазацәа ҳбызшәа аҳаракыра, абеиара, апоезиатә рҿиамҭақәа шьахәқәа рҟны баҩхатәрала иаадырԥшит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Рамо Камкиа, Абаза ТВ.